Puthot neli live kevangchu neli thengno ketardong aphoto along kelang penta chiniji. West Karbi Anglong, Meghalaya ahoi Tapat along adui ahoi kedo atum pini le thot ta Oriel Timung arta ningkan 43 alangli apran kedam. Labangso apran kedam nang lake BJP party atumsi kamatha kepanglen, mate kematha kepangdai, mate kethekthe apot pusi neli jongdam nangkok. Athe BJP government, Karbi Anglong ta BJP, Assam angkangpi ta BJP, ha central ta BJP pulote alangtum keklem un-edetji kopi asai lo. Setame alangtum klem thekthedet pusi klemkledetlo. Adui ahoi along abangke council atum Assam government ha chingkisi pi lapen ke pupu Meghalaya ahoi along hala Meghalaya government lapen Assam government atum aphan dak nangpasurvey si pini pen ke Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi ke dak londe ho pu pathirthedet, jongjedet ajoinesi pini alangli ke apran kedam. Pini chot ta kali, kedamtang apor an tame penang apran damlo, hadak inut forest keklem abangphu tame apran dam nanglo. Lapen non puthot aningkanvang inut banghini, aningkanvang inut banghini si Karbi atum abangke apran dam nanglo. Tangte Karbi Anglong kachari kethe keding atum nanglitum kopi apotsi klemkledetlo? Nanglitum si jordetlo ma, aso alongle? Bang hai pipdetlo ma? Mate Karbi akhei nangpathi pathi nangkoklo ma? Pini arni anta nanglitum BJP kachari atum longri longpat ajoine pen bang akhei adim apran dam nangne, Karbi atum loksa phong phong ta apran kedam. Setame nanglitum ke bang akhei aphansi, keche kebe aphansi jakong piji, keche kebe aphansi sakori ta piji, keche kebe aphansi contract ta piji. Lake nangtum BJP atum keklem chokche pulo. BJP IT cell atum nangtum nangtum ta hedi. La Karbi jan APHLC khei apharman kachesong atum aphan nangli, nangtum tok ra ningje je kam he. Non alangli kithi lok ke lake nanglitum kechokche pulo. Athe nanglitum kechokche pulo. Kopi pulo pulote nanglitum kethekthe aphan ke-support dun ajoine lo. Ke-okora nai aphan ke-support dun ajoine lo. Ke-okora mane ke, kepahai ajoinesi pini alangli ta apran kedam nanglo. Laso apotsi Karbi Anglong arat pusitame nangtum buji nangpo. Jongsi labangso BJP asorkar dobomlang pulote Karbi akhei ti sungpiklang. Sungpik anlang. Lasi nangtum kadokave Karbi Anglong arat munthi non, chini non. Lasi labangso video nangtum kadokave Karbi Anglong arat an share tha pachini nang. Kardom.